Hai semuanya, kembali di channel aku Divda. Kali ini aku akan bikin play squishy tag. Dan ya, kenapa aku buat video ini? Karena kayak banyak yang request. Dan ya, sebelum aku bikin video ini, jangan lupa untuk di subscribe dan di like dah. Cara untuk subscribe, kalian klik tombol merah yang ada tulisan subscribe atau berlangganan. Nah, kalian kalau yang mau like, nggak tahu, bukan di sini. Dan kalian harus like channel ini. Cara untuk like-nya, kalian klik tombol yang ada tulisan gini. Jangan klik tombol yang gini ya, kalian juga like sampai warnanya biru. Kalau yang ini dan next, jangan saya lama sampai itu, let's get started. Yang pertama adalah squishy terrer. Untuk squishy terrer aku ada ini Emblem of Orange, karena emang Emblem dari waktu itu emang udah rare ya. Nextnya juga udah rare di mana-mana, tapi aku bikin sendiri ya. Tadinya nggak ada tag, aku bikin sendiri sama Kanaya dibikin. Bagus banget. Aku soalnya gak bisa bikin tag yang kayak gini sama Kanaya. Next itu adalah squishy Tesla. Untuk squishy Tesla aku ada squishy Fun Pink Purple. Ini udah tagnya. Ini coba bani ya tagnya. Ini bikin sendiri ya, tagnya aku bikin sendiri. Next itu adalah squishy yang packagingnya udah hilang. Untuk itu aku ada Emblem of Orange lagi. Kenapa aku pilih ini? Karena pas aku waktu itu kayak, kan aku tuh lebih suka gitu kalau squishy di Katri packagingnya sama plastik. Dan ternyata pas aku mau simpan squishy ini ke plastik ya, ternyata hilang. Jadi ya aku masih tetap pakai plastik. Ini tagnya lucu banget. Ini udah keambuhan ya. Next itu adalah squishy yang depannya warna biru. Untuk itu aku ada ini tuh ada Hayaru Milk Bottle. Dan aku ambil yang warna birunya karena emang yang terrare atau yang terfort bird itu yang warna yang ininya, yang next itu ada squishy yang depannya warna green. Untuk itu aku ada ini. Kenapa aku pilih Emblem Pineapple? Karena ini depannya juga warna green gitu. Next itu adalah squishy yang depannya pakai strawberry. Untuk strawberry, untuk itu aku ada ini. Ini tuh adalah Emblem Shortcake yang mini. Kalau kataku ini lebih keras daripada yang warna putih atau yang coklat. Next itu adalah squishy yang packnya besar. Untuk itu aku ada medium Ponimaru mini apple. Ini tagnya kataku besar karena emang benar ini tagnya besar. Coba lihat squishy ini. Next itu adalah squishy yang manis. Untuk itu aku ada ini. Kenapa aku pilih ini? Karena ini manis kataku. Ini Ponimaru donat. Karena ini manis gitu kelihatannya. Saya ini misisnya. Next itu adalah squishy donat yang dari in the box. Untuk itu aku ada ini tuh squishy in the box logo donat yang coko. Karena emang ini dari in the box, tapi boxnya hilang. Aku nggak tahu kemana. Next itu adalah squishy yang dari squishy yang dari Lucia the Pet Shop. Untuk itu ada Lucia the Pet Shop Hello Kitty Cat Roll. Ini kan Lucio ya, dan ini tagnya sebenarnya Lucio, tapi karena aku ganti sama tag, yaitu ada tag mini bang, tapi udah hilang squishy-nya. Next itu adalah squishy yang defect. Untuk itu aku ada ini tuh Relaku Market Band atau Relaku Market Band. Ini emang udah defect banget. Next itu adalah squishy yang
warnanya green sama warna putih. Untuk itu aku ada ini ice cream stick atau ice cream cone stick, karena ini kan green dan ini putih. Next itu adalah squishy yang dari Kitty Creative. Untuk itu aku ada Kitty Creative Blue Unsur Band. Dan pertanyaan yang terakhir adalah squishy yang dari Creamy Candy. Untuk itu aku ada 2. Yang pertama aku ada Creamy Candy Donut Cream, ini yang green. Dan itu aku ada ini Creamy Candy Panda Band, ini ada tag, ini original tagnya ya. Dan segitu aja video dari aku. Jangan lupa untuk di subscribe dan di like, dan jangan lupa untuk di komen juga, dan ya jangan lupa untuk di klik channel yang di sini, dan ya bye.